Faatalofa atu Samoa le atunuu pele i lenei foi vaega o le aso. Malo le soifua manuia. Matou lua foi ma le Afioga ia Aumua Tagafa e pei ona masani ai ia le tatou polokalame i aso taitasi. O le faaauauina lenei o le tatou TV Samoa i San Diego, nisi foi o mea o lo o tutupu i San Diego, ia aemaise foi Samoa ma le lalolagi atoa, aua lava lau sila maimoa ma lau faafofoga mai. Faatalofa atu i ao sinasina o si o tatou atunuu ma le latou foi tapuaiga, ia malo faafetai. Faapea foi le mamalu o le aufaigaluega e so o se tafa o lo o faanonomanu ma faafalelemalu, ia aua manuia o Samoa. Malo le pale, malo le ula, malo le soifua i lau Afioga Aumua. Ia malo foi le soifua manuia i lau Susuga Tuilaepa, ia faapea foi le paia lasilasi o le tatou atunuu o maua pea le le faafogafoga mai pea i le faaopoopoga o le tatou polokalame i San Diego nei i vaiaso taitasi. Ia, e momoli atu ai le agaga faafetai i le i ngai tagata Samoa foi ia i nei i San Diego faapea foi California o Amerika, lea o lo o oo atu i ai le tatou faasalalauga a, i ni mea o tutupu i nei ia tatou i San Diego, ia aemaise foi o ni tala mai mai si o tatou atunuu i Samoa a. Ia, e a mai le vaiaso? Ia lea ua lea ua amata lenei vaiaso lenei Tui, ia se faisiga pisipisi laitiiti foi o le vaiaso ua tea atu, ia a o lenei vaiaso tatou lea ua tatou Aso Sa i nei i San Diego. Ia, e i ai foi nai totogia o lenei vaiaso ma le, a, aua o le aso lava ma lona ai, a le Tui, a o le aso lava ia, lea ua fai foi sina suiga o le tau i lenei vaitau, a, lenei vaitaimi, lea ua amata Novema, a, lea ua amata Novema le Tui, ia, ua uma atu ia le tele o isi, o isi polokalame sa, sa alo foi ai le toatele o faalapotopotoga ma aiga i inei i San Diego, ia lea ua gasolosolo atu tatou i le i aso faafetai po o taua foi o aso a aso fiafia o le aiga o le tausaga le aso faafetai ia faapea foi ia ia le Kerisimasi o lo o a i le faaiuga o lenei tausaga a. Ioe. Kei o lea na aumua o lea na maua tala i le faamoemoe lea sa fai e Senei ko le aso ananafi a le tou Ekalesia. Yeah. Se i fai sau saunoaga foi i lea faamoemoe. Le vaega o le o le o le Misisa a. O le Misa le alii, alii Tui, alii Tuilaepa o le a foi. O Misa ua i tausaga e tasi, aua e tasi lava le, a, tasi lava le Misa Samoa o lea e polokalame i, I le tausaga. I le tausaga i nei i San Diego, aua e San Diego, le palisi lea a San Diego lea e i ai le aufaipese lea a, a Samoa. E leai se, e leai se pakele po o se faifeau Samoa, a, i San Diego nei. O le afioga ia Pakele ko Vio Lui, e afio i LA, a, ia o le pakele lea o lea e fai lava ma, a, sau tausaga, tausaga taitasi e fai ai ia, ia misa nei. O misa nei lea ua savali i le, po o le 16 tausaga le itu, 16 le 17 tausaga talu ona, ona amata lenei misa, a, i nei i San Diego, a, lea na kova ina ua lua atu nei tausaga lea na leai ni misa ona o le faamai, a, o le Koviti. Ia lea la ua toe amata. Ia, ua, ua, lea ua tuputupu le fuainumera i le itu, toatele ia o, toatele ia foi o, o le mamalu o Samoa ma, a, ma aiga sa, sa, sa auai i le aso ananafi i lea, i lea misa, ona o le isi itu, e toatolu ia, tolu ea pe toafa tamaiti laiti ia na fai latou papatisoga, a, a, i, i le aso ananafi. Ia, masalo po o le mea lena ua toatele atu ai ia, ia le mamalu o Samoa e, aua e valaaulia lava i tausaga taitasi, a, e valaaulia lava so o se, e le na o Samoa, a o, o isi atunuu o le, a, o le palisi lea, aua o le palisi lea e i ai ia le, le aufaipese lea a matou le Tui e, e so o se, so o se atunuu lava, a, multicultural, uiga le toatele ia, tele le, le palisi, tele le ekalesia, ia. O lea foi la sa O isi tulaga faaaloaloga foi o le faiga o misa, a, na faataunuu uma i le aso ananafi, a, faataunuu uma ma, ia, faaaloaloga ia e pei ona, ona fai i Samoa, ma aua o Samoa foi lea na amata ona sau ai ia le tele o suiga ia lea ta te vaai foi i ai nei, a. Ia, na faaiu lea o le misa le itu i toeitiiti atoa le, a foi le misa a Samoa ia o le misa a le Ekalesia Lotu Katoliko ia a umi lava le, o le itula, a, o le itula ma nai minute, a, ananafi ona o lea sa i ai papatisoga nei e, toeitiiti lava itula ma le afa, a, pe toeitiiti foi itula 40 minute le, ia na uma la na maea le o le misa ia, gasolo atu lea e faafesagai lava le, ma le, ma le hall lea sa fai ai le Kali ai foi le sua. Kalo ai foi, ka fai le lunch, a, fai le lunch. Ka api fiafia le toatele o tagata alii tui, a, ka api fiafia ua manaia foi le mea taumafa ananafi ua, a, o le tama masani lava o le O le faalifakalo ai, a. Sasa E kali ai kama ia. Na auai le tatou TV Samoa i le aso ananafi i le faamoemoe o le Ekalesia Katoliko. O le Tofa ia Leilua Leilua sa fai ma fofoga foi o le Ekalesia, ia e momolia foi i taulaga i tulaga faaleaganuu pei ona masani ai le Ekalesia. Ia vaaia foi le toatele foi o le mamalu o le atunuu pei ona saunoa aumua, ia sa i ai ma auai i lea faamoemoe. Faafetai foi i le lagolagoina o le faamoemoe. Ia, ave lau maimoaga i le tatou tala o le tau. Taliu mai, maua le avanoa tatou te faasoa ai ma le tamaitai ia Lagi Kilosoma, ia, o le Tusitala mai Samoa. Ia, le gata i lea o le afioga foi ia Vui Masinamua ua vaeseuga foi tatou te le o toe faatalatalanoa ma le afioga ia Vui, maua le avanoa pe a taliu mai. Fai se malologa. To le General Sau cash ngā le mā. Ia cash ni kua foki a le mea. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tuu mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Lue mai i lalo, mai i lalo, mai i lalo. Tuu mai lou lima, mai lou lima, mai lou lima. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E se ke kuele lue mai siva. Aua o mami le kai kai ika. E whaonga mai o le musika. O kātou e sale whai mea ika. Talofa lagi malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tamaitai Tusitala, po o le Peresetene foi o le Media Samoa. Malo le lagi e mama. O a mai? Ia, soifua manuia lau Susuga Tuilaepa, ia, tainane foi lau soatau o lo o toalua mai lenei aoauli mai Samoa. Ia, o lo o manuia mea uma i nei Samoa, e ui lava o lo o i ai nai vesivesi laiti, ia, a o lo o faapena ona alofagia lava e le Atua ia si tatou atunuu, ua le momoe foi le matamataina o le taaloga matagofie anapo. Ia, faapena ai lava ona aumai nei kifakifa ai lava i galuega i lenei taeao, a o lo o lelei mea uma. E malo lava. Se mai asa, mai asa saunoaga faamolemole i tala o faamasinoga. Tatou amata ai faamolemole. Ia lelei, o le, o le afa nei, o le taeao nei sa faatautoina ai i luma o le Faamasinoga Maualuga ia le Faamasino fou o le Faamasinoga o Toe Iloilo po o Faamasinoga Apili, ma o le Afioga i le Sui o le Fono o Sui Tofia ia Le Mamea Ropati, o ia lea sa gafa ma le faatinoina o lenei faatautoga o le taeao nei, o le alii la lea ia Sir William Young, o ia la lea lea ua toatolu i ai ia Faamasino e amata ona iloiloina Faamasinoga Toe Iloilo lea ua faapena ona faatulagaina mo le aso a taeao. E lua la ni mataupu o lo o mataituina po o tuliloaina le atunuu i le Faamasinoga lenei Toe Iloilo, o le mataupu lea le alii o Kolani Lam Junior. Manatua foi Faamasinoga o le 2019 na, na faasalaina ai le alii i lona olaga atoa i le falepuipui ona o le moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina lea na maliu ai lona toalua, le tamaitai sa avea ma Pule Sili o le Matagaluega o le UTOS. Taeao la lea, o le tasi la lea o apili o lo o faapena ona tagofia i le aso taeao. Ae o le apili o lo o tulimatai e le toatele, o le mataupu lea i le va o le faipule o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia le Afioga ia Toomata Nora Leota, ia faatasi ai ma le tamaitai o le HRPP. Manatua foi o le mataupu lenei, o le apili lea ua tuuina atu nei i luma, e le o le 10% pei ona i ai muamua, ae o le tofiaina, o le apili lenei ona o le tofiaina o le Afioga ia Toomata e avea ma sui faipule. Manatua foi na o le sui, na o sui tamaitai o le HRPP lea na sao mai totonu o le 10%, a o Toomata na filifilia i lu i lalo o le Tulafono foi lea ua, lea na le sao mai ai le tamaitai o Leota Tima. Lea vaia, a lea la ua sui tulaga mai ai la ia Toomata i luga o ana palota na maua. O le tulaga la lea ua i ai, ia o lea ua ave ia le, ia, ia le, ia le talosaga foi a sui tamaitai ia o le HRPP e le tatau ona faatautoina, ma e le tatau foi ona avea ma se sui faipule. Ma Mataupu la nei e lua tetele o lo o faapena ona tulimatai e le atunuu i le aso a taeao i le taimi e amata ai ia faamasinoga toe iloilo. Ia o isi mataupu e lua lea e fai mataupu nei, ia o mataupu foi i lalo o le vaega o le criminal, tulaga foi ia o apiliina o latou faasalaga ia e i ai, ae pei o mataupu tetele lava nei e lua o lo o tulimatai e le atunuu. Atonu foi e avatu se tatou lipoti i le vaiaso fou pe a maea ia folasaga i le aso a taeao. Lagi lea ua lea ua malamalama foi le atunuu ma le ma le Fonousu a Samoa i le i faamavaega a le Afioga foi i le Igoa Matua ia Ale Vena ia ma Tu Leota a se i e auiliilia maia le tulaga o le o le faamavaega lea aua lea e maitau atu ua ua faasoa foi Tuilaepa Malielegaoi i le Fofoga Fetalai e fai faiga palota laiti a itumalo ia e toalua. Lagi faamolemole. E faafetai ua ia manino ia tulaga na auiliili mai e Ale ia ma Tuuu e tusa ai foi ma mafuaaga ua tuua ai e laua ia le vaega ua leva ona latou tuaina. Ae i le tali la a le Taitai a le Itu Agai ia po o le Susuga foi ia Tuilaepa Sailele na ia faaalia i lalo o le Tulafono lea o lo o i ai i le taimi nei, E le mafai ona kolosi se faipule pe faamavae mai se faipule ona alu lea toe nofonofo mai le isi itu. O lalo o le Tulafono, e tatau lava ona toe foi i lona itumalo e faatino le faiga palota laitiiti. Ia ma e talitonu o lo o silafia uma e le atunuu, o lea e saotonu lava le tulaga lea. O tulaga faapea, e tatau ona toe foi i tua i le itumalo. Ia peitai, o lea foi e saunoa mai le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia ma o le alii loia foi, ia Faualo Harris Schuster. Ia e le, e le afaina lea tulaga, ae o mea faapenei, ae le i tali le Fofoga Fetalai, ia e muamua ona tapa e le Fofoga Fetalai se fautuaga po o se recommendation foi lea mai le Ofisa o le Loia Sili, ona aumai lea o se faaiuga faapena. Ona aumai ai le po o le a le tali e ona tuu mai e le Fofoga Fetalai. E malie lau saunoaga ona pei o le Fofoga Fetalai lea ua tulimatai e le atunuu i le taimi nei, po o le a sana faaiuga o le a fai. Matau mai foi, ioe, o le taimi lenei, o lea ua maea ona ona tuuina atu i luma o le i luma o le Matagaluega o Faamasinoga ia le tatou auivi po o tulaga po o le draft foi lea o le amend ina po o i ai ni suiga e toe fai i le Tulafono lenei e saunoa mai ai Tuilaepa. O le faamoemoe la lea e i ai le Ofisa Sili po o le Attorney General ia oo atu i le tatou fonotaga i le aso 20 o Tesema a le Palemene, ua maea ona toe tuuina mai totonu suiga nei ona toe tuuina atu lea i totonu o le Palemene mo le pasiaina. Matau mai la, i lalo o suiga nei, o se tasi lenei o vaega o lo o agai i ai le silasila a le Faigamalo, o le suiga o le vaega lea e pei e papuipui ma tapu ai foi sui faipule mai le faatinoina o latou aiatatau po o fea o agai i ai, aua o le mataupu lava nei na manino i ai le saunoaga a le Afioga ia Ale, ua le, ua oia o latou aiatatau, ua le mafai ona filifili e latou le mea agai i ai ona o le Tulafono la lenei lea na faatatope i le faaiuga o le 2020. Manatua foi o Tulafono nei e tolu e pei na amata ai ona vevesi mai le atunuu. Ia lea la ua ta, ia e moni lava la le saunoaga a le Susuga ia Tuilaepa i lalo o le Tulafono, Tulafono lea o lo o i ai i le taimi nei, e tatau ona toe foi e fai ana palota. Ia ae ona saunoa nisi o loia atamamai foi, ia, i le upu faa-Peretania sa latou faaaogaina, o le Tulafono o le matua mesi lava o le it's a mess le Tulafono, ma e tatau ona toe silasila i ai le Faigamalo, ia aemaise le Palemene. Pei la ona fai atu muamua, o le tagata lea o lo o tulimatai i le taimi nei, o le Fofoga Fetalai, ia, talofa i se toeaina ailoga o le leai sona malolo i le weekend nei, o le a le tulaga e agai i ai, aua afai ae alu le talia le tulaga o lo o i ai nei ia le faamavaega, ia o le isi foi ona afaina tele lena, e afai foi e le taliaina, ia e toe afaina foi ia po o fea le itu e alu i ai, e afaina le Fofoga Fetalai. Faafetai Lagi. Ia, ua pei o lea ua le maua se malolo a le Fofoga Fetalai, na amata mai lava le faigamalo o tuuaia si Fofoga Fetalai, e le malolo lona mafaufau i le faafesagai ma nei tulaga. Ae o lau fesili Lagi, e mafai e Tuilaepa ona ave se tusi i le Fofoga Fetalai knowing o lea ua aveese ona tofi i totonu o le Palemene. Faafetai ai Tuilaepa, o le fesili foi lena sa matou laga, aua o lea ua faamalolo, ua aveese uma ona, o le tulaga la lea sa fesiligia ai foi se tasi o ni loia, ia o le tali tuuina mai, e sao ua suspend mai le le auai i le Palemene, a o lo o tumau pea ona tofiga o le Taitai o le Itu Agai. O lea lava la e i ai lona ia malosiaga e faatino ai ia lea tulaga. Ia peitai o lea foi e eseese ai i i nisi o loia, o le o le pine faamau a nisi o loia ua faapea mai, afai ua suspend, aveese uma ona tofiga i totonu o le Palemene, e le tatau la i le Fofoga Fetalai, Pule po o se taitai ua le agalaia i totonu o le Palemene. Ia, o tulaga la faapena e faamasino mai ai le atunuu po o fea tonu le itu e tatau ona taatia ai la le vaega lenei. A o se tasi lena fesili taua sa matou laga i le ina ina ua tulai mai le mataupu lenei. Faafetai Lagi. O le ona o le tatou taimi o na foi e motumotu mai le le laina i ina. Se mai sou finagalo, e i ai se isi mea e te fia faasoa ai Lagi ma le agaga faaaloalo mo le silafia o lo tatou atunuu. Ia, e tele fonotaga o lo o faapena ona talimalo ai Samoa i lenei vaiaso. Tusa o se tasi o fonotaga taua o le Labour Mobility, manatua foi o Samoa ia ma le Pasefika o lo o tele ina afuina atu o latou tagata i galuega faavaitaimi. Ia, o lo o i ai lava nai lape ia o lo o tulai mai ai. O lea la e i ai le fonotaga tele la lea o lo o fai mai e le Pasefika e amata la i le aso a taeao, atonu e mafai ona foia ai nisi o faafitauli o lo o faapena ona ona afaina ai o tatou alo ma fanau o lo o faapena ona galulue i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. Matau mai foi o lea foi ua i ai le manaoga mai le motu o Fiafiaga ia po o Tutuila, manaomia le 500 o tagata Samoa a o atu i nei e fia faigaluega ia mo le fale i'a foi lea i Tutuila. Ia ua tele lava la avanoa ia ua maua e le tatou atunuu. Ia, pau lena o le tulaga, o le taufai foi lele o se vaega ia faaleleia ai ma malupuipuia ai o tatou tagata o lo o faapena ona auai atu nei avanoa faagaluega faavaitaimi. Faafetai Lagi, se i tatou toe foi lava i mataupu ia tau faamasinoga. E i ai le faamasinoga lea o le se tasi foi o tamaitai le na alu atu i nei Amerika. A, lea foi na tele ana tala i faigamalo. O fea ua fai i ai le le case na a si maitai lea faamolemole lava? E 26 moliaga ua moli ai ia Perkins, Feagiai. O lea la ua i luma, o lea ua teena e le tamaitai ia moliaga uma nei e 26, ae ua faapena ona tuuina atu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo lana talosaga e fia malaga atu lea i Amerika i se taimi nei aua foi ia aso fiafia. Peitai la, o le aso tofi o le vaiaso nei, o le a faapena ona faatoa iloilo i luma o le Faamasinoga le talosaga pe talia pe le taliaina. Ae o lo o saini pea o ia i le Ofisa o Leoleo i Faleolo i aso Faraile o le vaiaso uma. Lagi, na i ai, na i ai ni a foi, ni kilipi foi na faaali i saunoaga a le tamaitai lea i totonu o le fale faamasinoga? Toe sau a? Pe na i ai ni kilipi foi na faaali i totonu i saunoaga a le tamaitai lea? Videos. Videos. Mataulia foi le mea e le i faia le faamasinoga. Oh, okay. O lea e faia le faamasinoga, o lea e fai muamua mea foi o preliminary, ia lea la i ai le talosaga lea ua talosaga ai, ia o lea la ua taatia le faamasinoga, ae se i fai muamua le talosaga lea pe talia pe le taliaina. Aua a talia, ia ua alu atu, a le taliaina, ia lona uiga la nofo i inei faaauau loa ia le iloiloiga. Ae e pei o le faamasinoga muamua foi a le se tasi o tamalii, e faapena foi le tulaga e oo i ai le faamasinoga lenei, e faaalia ia nisi o video po o clips i totonu o le o le potu faamasino aua le faamautuina o mau a leoleo. Ia, faafetai lava Lagi ona o le tatou taimi. Ia, faafetai lava le faasoa mai i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, aemaise foi le faafofoga a lo tatou atunuu. Ia manuia tele faasausauga o le afiafi Lagi. Tatou feiloai foi i le vaiaso fou. Ia, i le alofa o le Atua, faafetai lava. A ua faafofoga le tatou atunuu i le faasoa foi ma le tamaitai tusitala ia Lagi Kilisoma, nisi foi mea o tutupu i Samoa. Tatou o le commercial, e a taliu mai le faasoa lea ma le afioga ia Vui Masinamua. faatalofa atu ma le agaga fiafia i lau Afioga Vui. Manatu ua vaeseuga foi tatou te le o toe feiloai ona o nisi foi o fuafuaga. Ia, ae avatu le agaga faafetai foi ua maua lenei avanoa ma lenei laolao, ia e faaavanoa mai e lau Afioga e tatou te faasoa ai ma tatou togi faasufi togi faasoi o tuaoi, ia, i lenei foi aso ma tatou faasoa. Malo le soifua manuia, malo le soifua maua. Ia, o matou lua foi ma le Afioga ia Aumua Tagafa Taliaoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Ia, e, e manatu o lenei avanoa e tatou te ave pea le viiga ma le faafetai i le Atua, e fai o lo ulua soifua laulelei ua momoli mai e le Atua i lenei aso. Ia, ae o so matou foi vaivai, ua pei ona i ai feau ma tiute ma galuega. Faafetai foi i le Atua ona o le o Lona alofa tunoa ma le pulunaunau o Lona alofa faasoa iā Samoa, le gata i le motu i Manua ae faapea foi i Tuila, ia ae le gata i lea o Upolu ma Savaii, ia o Samoa lava lena. E manatu e o le a popo pea paia ma sa faiga o le atunuu e le toe autalaina e so matou taofi, le toe tau faafuluina foi paia ma sa ma faiga o Samoa i se upu a au nei. Ia ae tatou faafeiloai ai i le atunuu aemaise foi o lua paaga ia i lau lua auaunaga i lenei aso ua tatou toe fetaapai ia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa lava. Ia, malo le soifua. Vui, ia, o le fesili taua, o a mai lau Afioga? O le tali taua foi Tuilaepa, o lo o manuia faafetai i le alofa o le Atua e pei ona ou taua. Pau lava i ne i te i ua le faasafua le alofa o le Atua ia oulua ma ma aumua, ia ona i ai lea o ni faalaaleaga, a o le tulaga ia o le faasoaina o le alofa o le Atua. Ia, o le malosi lava ia i le tino, o lea foi faatoa tau mai, ia, mai Salafai, i lo matou nuu o Lano. Ia, ona o le feiloaiga mulimuli foi ia o taimi lenei o le feiloaiga mulimuli o si o matou nuu fale, ia, ma faapea foi ona momoli mai ia se finagalo o Malaeulu ma Malaeulu o lo o tausia lo matou nuu, ae faapea foi se tala a Satuala, ia, a lo Vaafusuaga faapea foi ia Sua ma le Maopu. Ia, e faafetai ai le Atua ona o lana tausiga sa faapea ona puipui ai le soifua ma le ola o Satuala, ae faapea foi ia Falenaoti ma lo matou nuu, ia, mai le amataga o lena, o lenei tausaga seia oo mai le faaiuga o lenei tausaga. Lea la e te, tatou te fetai ai, ia, faatoa atoa ai taunuu mai lava mai le motu tele i Salafai. Le agaga faaaloalo. Malo lava le tauatai. Ia talofa vui, ia, E ni tala o lenei foi vaiaso i mea tutupu i Samoa, e le a sau silasila i ai i le faamavaega a faipule ia toalua o le o le itu lea o le HRPP? Le a sau e faitau i ai? Malo faafetai Aumua. O le, o le aiatatau lava lena a le faipule latou ia, a, e pei ona ua sila maimoa foi lo tatou atunuu ma faafofoga i afuaga ma mafuaaga e ala ai ua ala ai ona o la tuua ia le latou Vaega Faaupufai. Ia, e, e ui lava ina a, o faanaunautaiga o le tagata sa faapea ona tauva ai lana Vaega Faaupufai, ia, ina ia a, tautua ai pea. Ia, ae peitai, ia, o le a ua folasia i malae le, a, finagalo o le igoa matua ia Ale, Vena Ale, ia ae faapea foi ia le susuga ia Tuuu, e pei ona ana sii Leota, e mafuaaga o lo ua uma ona faailo, e ua ala ai ona i ai lo la finagalo, ua tatau loa ona faasee ese ma le Vaega Faaupufai sa faapea ona na pele foi o laua agaga ma faamoemoe. E faapena lava le tulaga o le polokiki latou. A afai lava e ta te vaavaai atu, le ala lena e ala ai ona i ai i totonu o vaega o a foi o faigamalo papalagi, ia le aiatatau o le faipule, lea e i ai le mea e tau o le private bill, a, private bill. E, e, e faatu lava la e le, e le faipule latou ia lona lagona lena, e le o se mea e tauioeina e le Vaega Faaupufai. Ia, ona o le, o le saolotoga la lena, ae afai e le maua ai lona saolotoga ia i lata Vaega Faaupufai sa ta naunau i ai. Ia, e ia te ita la le aiatatau e ta te tilotilo ma siligia le tofa i lota itumalo, o le mea e taoto i ai po o le finagalo o le itumalo, o lena e ao ona mulimulitaia e le sui faipule, aua o ia ua na o se auauna e tautuaina le itumalo e pei lava o tulaga o nei vaega a aumua i le agaga faaaloalo. Ia tau la ia, ou te le faapea atu a mea ou te lagolagoina pe ou te le lagolagoina, ae ou te lagolagoina la ia le finagalo ma le faitalia a le faipule ua ia faia ai lana faaiuga tatau ina ua maea ai le feiloaiga ma lona itumalo. I le agaga faaaloalo avatu le faafofoga a Samoa. Faafetai lava Vui. Manatua foi, se i oo se tatou faasoa i tua i le amataga mai o le Faigamalo, sa leai ni vaega faaupufai sa faafaigofie i aso ia i le amataga mai o le Faigamalo ina ua tutoatasi Samoa. Manatua foi sa leai ni vaega faaupufai, ae pei ua avea le faiga o vaega faaupufai ma mea ua ua vevesi ai le le atunuu. O le a sou finagalo i lea tulaga? Malo faafetai atu a Tuilaepa e tusa ai o le faafesili a. Ia e moni a au, aua o lenei mataupu ina ua tulai mai ia le faafoeina ma le faavaeina o Vaega Faaupufai, sa tetee ai ai lota ita taofi ia, ona o le tulaga foi lele e sili atu le saoloto o le faipule e faaali saoloto ai lona finagalo i le system lea sa tatou i ai, e sau lava ia e tutoatasi lava a. Lila. Ia, e oo foi la i le filifiliga o nei mea o a foi o Palemia ma Fofoga Fetalai, ia sa faia lava i le saolotoga. A, lea e ala ai ona i ai le breathing time lea foi lele e toe tuuina mai i Vaega Faaupufai taitasi, oi ia foi i le i sui o le Palemene. Ia, sa i ai le mea e tau o le faafaletuia foi lele e fai, ia, e masani lava ona fai lena vaega. A o le saolotoga lava ia, e i le faipule. E le faapea a... Ia, pei la o le taimi le la, e mafaufau loloto ai le faipule, po o ai le tagata, aua o lea la o le o i o le a faatoa iloa, aua o le tele o nisi o faipule e fou mai. Ia, e le lava foi lona silafia agai i le isi tagata lea o le a faatuina mai e nisi e avea ma Palemia. Ia, o le taimi la le, le briefing time la lea, e ao ai ona se i faalogologo le faipule lea, lea ua fou mai, ia, i lagona o le, o lea o le a i ai le finagalo o nisi latou te faatuina le faipule lena e avea ma, ma foi ma, ma Palemia, ia po o le Fofoga Fetalai. A. Ia, o taimi la lea e fai ai faasoaaiga, a, a tulaga lava ia i totonu o le Maota, leai e, e lele lava le, le, le a foi le, le lokeki a le tagata ia i totonu, ua leai se mea e taotaomia ai. O le vaega i le, i le vaavaai nei i ai, e, i lou lea talitonuga, ona ua see le sa o Samoa, ona o le agaga foi lele sa i ai i, i toeaiina, ia tatou o ia e o faatasi ma le lalolagi, aua o le lalolagi, ia aemaise ia outou na i Amerika, o Ausetalia, o Niu Sila, o Peretania, o fea lava. Ia o i e afua mai ai mea nei o Vaega Faaupufai. Ia, ae peitai, o le upu moni lava Tuilaepa, i le tele o tagata popoto ma tagata atamamai, papalagi sa ou faasoa i ai i le mataupu lenei ma matou faasoa i le mataupu lenei lea ua outou fesili tonu mai ai. O le latou lava tala, What a beautiful system Samoa has. Ha? O le manaia o le system e tauave e Samoa e le noatia ai le lagona o le faipule e faaali lona lagona ona o la e na te aumaia sao lava le finagalo o lona itumalo. Ha? Mea lea i ai. Ia e talanoa o le masalo o le 90% o manatu o le faipule la e fai i totonu o le Palemene, e le o ni finagalo o le itumalo, a o manatu o lana Vaega Faaupufai. Moi lava, moi lava. E omai la fai mai, o le finagalo o lou itumalo talapelo ia o le tala lena. O le talapelo ia o lena tala, o le finagalo o lou itumalo, ae a te fesili le itumalo, e faafefea ona sau tou faipule i le tou itumalo fai mai, matou tama matou te le i toe vaai ane. O le maota le la fai mai, o le finagalo o lou itumalo, a sole. O mea la ia e faaeteete ai i mea nei a. Ae ilogofie lava le tagata na te faia le finagalo o lona itumalo. O faipule uma e o lava i lana nuu e aso Sa i ai e weekend i ai a. Ae e fai la le lagona, o le lagona o le itumalo. Mea lea e i ai, pei ona ou taua, 90% o finagalo folasia i totonu o le Maota le la, e faaupu o le finagalo o lenei itumalo, a o le tasao lava i luma o le Atua, o le, o le lagona lena o le latou Vaega Faaupufai. I le agaga faaaloalo, o lou la lagona, a mafai ona toe faafoi, toe ki i tua le uaki, ki i tua. A, ki i tua, ae a faigata ona toe ki i tua, pau la le mea, ia manino i Vaega Faaupufai, o Vaega Faaupufai e le latou te le saisaiina, tulou la lou faiva o faipule, leaga o le faipule o le itumalo, a, faipule o le itumalo, a, afai ua ua saofaga, lea ua maua ua, ua ia latou le Palemia, ua ia latou a uma tofiga, ia, ae aua la ne i, ne i noanoatia ai le, le, le faipule mai lona tautala i le mea e finagalo i ai lona itumalo. E ao foi ona, ona matuai o lava le au tusitala e fesili sao lava i faipule nei, a, pe afai o le faipule e nofo i Apia, a, fesili i itumalo, e faafefea ona sau le tou faipule i le tou itumalo, a, a fai mai loa ona o loa lea e fai i le faipule, la e saunoa i le Palemene i le vaiaso na tea nei fai mai o le finagalo lea o lou itumalo, a o lea e fesili atu le itumalo, ua atoa le 6 masina e te le toe oo atu i le itumalo, a, faapea la ona faamatala lea mea. I le agaga faaaloalo, avatu le faafofoga mai e Samoa, tatou talanoa sao i ai leaga o lea ua sau ai la outou fesili i le agaga faaaloalo. Faafetai lava Vui. O le uiga o lau tala foi e faasoa i Vaega Faaupufai, na sa manaia lava le amataga pei o le system lea na amata ai Samoa. Ae ona o lea ua fai Vaega Faaupufai, ae o le manaia o le mea foi lea Vui na tatou te faasoa ai, ana faapea e faiaina loa le Vaega Faaupufai, o ifo loa e lagolago le Malo instead of foi e faitio mai totonu o le o le faigamalo fou. Pe o le manaia lena pe ana faapena. O le a sau, o le a sou silafia o sou lagona foi, o lea ua malolo Tuilaepa. Ia, ua tatou talanoa foi i le toeaina. A o lea lava e maemaea, o le uiga, o le uiga lena na ala ai ona ou fesili atu, manaia lava pe ana malolo loa, malolo ae mai lagolago le Malo. O lenei lava e maemaea le toeaina i le faigamalo, a o lea foi ua aveese tofi. E, e le o taua ea mea o le contempt of parliament still now, o lea na, na foi sa aveese. Ma le agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai. E le auai lou taofi i le faaupuga lea faapea e omai e lagolago le Malo, a. I. Leaga a omai la lagolago le Malo, lona uiga ua tasi le faigamalo, a. I. The duty of an opposition is to oppose. O le mea lea e tatau ona faamalamalama lelei i o tatou tagata, a. Okay. O le oppose ina, o le oppose la, ia oppose i luga o a foi o, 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 o lo o i ai ia, aua foi tatou e te alu tilotilo pei pe i ai se loophole i lea mea ma lea mea la e aumai e le Malo, a i ai se loophole e ono ave ai le fautuaga, e te oppose ina la le Tulafono lea e fai mai ma mea lea e fai mai, ae avatu la e oe ia le a foi ia le auala e e foia ai ma ma faaleleia ai le mea lea e te oppose ina, a. Yeah, that makes sense. Ae eseese la le mea lena ma le mea e tau o le matua faaleaga a o le matua faaleaga a. Lia lava. E le tele mea o le leai o sana auala e ave la i le Malo e a foi i i i le i le i lona a oppose ina o le mea la e fai la e faatiutu mai le Malo. Aua leaga e le faapea e a a tau o le Malo ona faapea a lea e sao uma lava mea la la fai a. E tatau lava ona, o le uiga lea o le tala, ina ia, o le tala foi e masani ai, a malosi le mea lea o le opposition, a, e faapena foi ona, ona tutu aai le faigamalo, leaga latou te iloa e matua malosi o le opposition, a, i le tulaga o le vaega faapena. Pei lea o le uiga lea o lau faamatalaga, e le o le, e le o le o e lagolago, a, aua le faaleaga, a ia saunoa i le issue ma le vaega, aumai lea e ia le fofo, e fofoa'i le mea lea ua fai mai ai, e le fiafia i ai. O le sao lena o le mea. A, ae le o le, o le faaleaga, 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 ae sau fai atu, ia fai atu la ia, e o le a la sea mea. E o le uiga lea o le tala, ua le le, e a pei o le uiga lena o lau faamatalaga, leaga o aga o upu, o mea nei upu fai, e o le opposition lava latou lo latou tiute e oppose i mea la e fai e le Malo, a ia o latou tulai mai la, o le latou lagolago la i le Malo, e ao la ona omai latou ma le solution o le mea lea a. Ae a leai la se solution a le fai mai a le o mea na na matou faia o mea la na pau lava lea o le mea na o le lalau a o mea na latou faia o latou na faia i na latou na faia i tatou logo le mea nei o le au e umi le tulou fatu fatu sa e umi le ae a oo loa. Ia la. E vave ae pei ona e a, ua leai lona malosiaga. Ia, i le agaga faaaloalo ua avatu le faafofoga a Samoa. Faafetai lava Vui. Ia, ua vaavaai atu foi ma silasila atu le atunuu i le po anapo i lau faasoa foi. Pei ua tau siisii foi lou siufofoga foi i le faasoa mai, pe i ai se mea. Is everything okay? E leai, atonu e, e faitau eseese Tutuila ma Ape i le vaega lea. A. Ona ua pau lava o lau talanoa. Moi lava. A oo ina loloto tele le mataupu la ua ou talanoa ai la. Vai foi, silasila foi outou. A e alu i se falesa ae lauga se faifeau ae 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 le ae le ae e e e kasi lava le luga o le nota la e alu ai. A. E na le momoe o le aulotu. Ia lava. Ae a e faalogologo i le faifeau foi lele, faifeau e tau le lagona atu le leo o le faifeau ua tete'i ae le pa mai o le a. E faapena le mea o le o le uiga o le o lau talanoa. E ono lava i le mataupu ua ou iloa ua matua ua matua aa i le mea lea ou te talanoa i ai. E faapena, e pei o le lauga a le faifeau luga o le, e kaulelologa kaulelologa talanoa faalelei mai a faapea, talanoa faalelei mai. Ona fai mai lau Paulo, ia ua mai. E te ia mo se mea pena. Feala, Tau mai ai. feala ma le isi vaega o lau lotu. La fai le faifeau lau lotu. Sega, o tou feala ea po ua tupu. E leai se mea o tupu, a pei ona ona ua pau lava o lau, o lau faasoa ma lau talanoa. Atonu e aoga foi lena toe faafeala mai ai tagata i le, i le ia, a o vaega lava ia sa ou faasoa ai, e leai ona ina ia manino ai ma malamalama, e le o le agaga lea, e le o le agaga lea o lau, o lau mataupu sa fai atu, a pei ona ou manino lava lau faamatalaga, lea la ua ou vaai atu, o le a faaaoga sese mai lau tala lena. E leai ou te le o ita i lau, i lau faigamalo, ou te le o ita i lau Vaega Faaupufai. A, ae ou te ita, o le mea lau tala lea e fai, ou te ita la i le sui usufono po o le Minisita. Ou te vaai atu e valea ana mea la e fai, leaga a valea mea e fai e le Minisita, e tui e tagata o le atunuu i fesili, a, faapena ona tusi tala, ona o ia ai lea o le faigamalo lea ta te lagolago i ai, a. E o i lea na avatu ai lau tala, ia a la ua fai mai toeaiina, ia, ae sala aiga ika ui, a. E leai la, e le faapea o ou ika i le faigamalo, e le i ave sese la, leaga la ua aumai sese foi isi tagata mai ia la alu alu e faaku le faigamalo, o la la ua toe faasagasaga ai ona lagoga le faigamalo. Leai, e tuusao foi lava i tagata na e aumaia ituaiga tala na, a le malamalama, you know, onosai mai, onosai mai leaga o voi na faia le tala. E le malamalama ia, tuu mai pea ia Vui e faamatala ma interpret e Vui le uiga o lana faamatalaga. Ae aua ne i lilifa agai i le mea la ua aumai e le toeaina, e la la faapea ai, o au la lea ua toe ika le faigamalo. A! Ioe. E leai la, e le o lena le uiga o le tala. Ia, i le agaga faaaloalo a Tuilaepa ma Aumua. Faafetai lava Vui mo le faasoa. Ia, a saunoa ia faaiu le tatou polokalame ona faamatala, ia, ma le agaga faaaloalo faafetai tele i le faasoa mai lenei aso ona o le tatou taimi. Ae saunoa ia e faaiu mai le tatou polokalame Vui, faamolemole. Malo faafetai. E lagona foi le agaga o le faafetai i lau Susuga Tuilaepa e faapea foi le Afioga ia Aumua, ia ona o le avanoa o lo o faapea ona maua e ui lava ina e pei ta te alu i Amerika toe foi mai toe alu i Amerika faatoa toe toe feiloai, ia a o le mea sili lava ona taua o lea lava tatou te fetaiai a e le mafai foi ona o lo o oulua tuatuagia, talosia o ni tuatuagia lelei na e te lua tuatuagia ai. Ae momoli atu ai le agaga o le faafetai. Ia, ia o ai ea au e saga aafia ai e le tofa i lau susuga Tuilaepa faapea foi le afioga ia Aumua lou nei vaivai. Tasi e fai atu saunoaga Vui. Ia foi ma finagalo malilie pe afai o le a se se tala e avatu ma se tali atu e tusa o faafesili o lo o tuuina mai. Ia, o le agaga lava ia o le taumafai ina ia talitonu atu i le vaega o lo o lua moomia. Ia, ae A manatu, ia, o le a faapea foi ona tatou toe maua se isi taimi maganoa lelei faapenei i lea vaiaso, faasoa i nisi o vaega e ao ona agai i ai. Ia, e faafetai foi ona o lo lua soifua, na e te lua malolosi aua na e te lua laiti, ia, e a foi e tautua ai lo tatou atunuu. Ioe, ia, o le E tele lava feau ma tiute o faiva, a o lea lava e fai lava ma lolou mai lo lua finagalo i ai le tapuaiga a Samoa ma aemaise foi o le auaunaga. Ae le i faauma sau faamatalaga, ia, na pau lava lea o le vaega e faaaoga atu ai lau lua auaunaga, Ona o le aso, ia, sa ou i ai i le fonotaga a le matou nuu i Lano, ioe, ia, i le afio foi o Satuala faapea foi ia lo latou maopu, ia, e le gata i lea o alo, alo Vaafusuaga faapea foi Sua. Ia, le tofa foi i le matua fetalai ia Malaeulu ma Faleupolu. Ia, ae faapea foi ia le lavaloa o le matou nuu, ia, o le faanoanoaga lava foi ona o le tau atu, ia, ua ua maua tala o lo o lagia lo matou nuu, ia, ona o le tuua o le Malo i le afioga ia Vui Umumalu, ia, ona o se faalavelave foi na tulai mai i le Aso Toonai. Ia, manatu lea, ia, o le a faia lau lua auaunaga e faaleo atu ai, ia, se faamaisega, ia, e momoli atu i le faletua ma le nofoaalo, ia, aemaise foi o aiga na lua. Ia, e le gata i lea o le afioaga o Satuala ma lo latou maopu, ia, ona o le lagia ai o Talalupe, ia, ona o le valaau a le Atua i faamanafaina ai, ia, galuega a lana auauna, avatu le suafa, ia, ia alofagia e le Atua ma faamaise atu ia te outou o aiga, aemaise foi o le afioaga, ia, ona o le tuua o le Malo i le afioga ia Vuiumalu. Ia, o le Atua o lo o, o Ia na fetalai, ia, o e a e mafatia i avega mamafa ma, ia, ia sulufai atu ia te ia o lana avega e māmā lea, a o le tala foi a Iesu ia i luga o le mauga i lana lauga, a, na fetalai ai Iesu, Amuia e faanoanoa, aua e faamafanafanaina i latou. Ia faamafanafana le agaga o le Atua i luga ia te oe le tinā, le faletua, ae faapea foi le nofo alo, aiga galua, ia, ma le paia tele o le tatou nuu, mai lava i mauga tetele, ia seia oo lava i alo ma fanau. Manatu, ia, o le a taoto le polokalama se taimi, ia, ona faapea foi lea ona i ai le fuafuaga a le aiga i le taimi e faamavae ai le afioga, ia, i le suafa. Ia, o le agaga lea e faamaise atu ai, ia, ona o le lagia, ia, o Talapelele faapea foi, ia, le afioaga, ia, ma le malae i Matofa. Ia, tai lava se faamatalaga Samoa e, ia, afai ua faaletonu se gagana o se taga foi ma se aga i lenei aso, a lou vaivai, ia, ou te aso atu malu i puega, ia, o la outou tofa, ia, e faalagolago i ai so matou vaivai. O oe e te aoai ma e faatonu mai, ia, o oe foi o le Maota tele e tua i ai lo matou vaivai Samoa e. Le aufaigaluega totofi a le Atua, ia, ia mana pea la outou tatalo, ia, aua ni agaga, ia, mo le finagalo o le Atua. Ia, i le tupulaga o le 3 ma le 4 o le tatou atunuu, ia, o fea lava o alaala ma papaao ai, ia, tau ina ia faafualoa e le Atua le soifua o le tatou atunuu, le gata i Samoa i Sasae, ia faapea foi Samoa i Sisifo nei. Ia, manuia tele lau lua sa seelua, ia maua pea lo oulua soifua laulelei aua le tautuaina o le tatou atunuu e ala i le auaunaga a le TV Samoa, ia, e pei ona faatinoina ma auauna ai. Ia foi mai i lou vaivai, ia maua pea le ola ma le malosi, faapea foi ona tali atu ai, ia, i so o se taimi e valaau, ia, ma fesootai mai ai i manaoga, ia, ma ni faafesili foi, ia, e faapea ona tali atu i ai. Ia, toe maua se isi tatou avanoa i le vaiaso fou. Mo le taimi nei o la outou auauna masani, foi se folauga masani mua mai lo tatou atunuu i Samoa nei. Faasoifua ia. Faasoifua ia lau Afioga Vui. Faafetai. Thank. Na ua faafofoga le tatou atunuu i lau sila mai mai ma lau faafofoga i le faasoa ma le Afioga ia Vui. Ia, e lagona foi le faanoanoa ona o se tala faavauvau foi ua faafofoga i ai lo tatou atunuu i se tasi foi o tama po o le Afioga foi ia Vui i Samoa, ia ua tuua le Malo ona o se faalavelave faafuasei. Ia, o mea ia e O faalavelave e le maalofia aumua, e le iloa e se tagata o le upega e lafo le aotea le finagalo o le Atua e le mailoa e se tagata. Ia ae tau ina faamaise le agaga o le Atua i le paia o aiga, ia aemaise foi le faamoemoe o mai le feagai ma le tapenaga, ia agalelei le Atua faasoa e ia i lea foi faamoemoe o paia o aiga aumua. Ia, tuua le commercial, foi mai, ia, faaauau lea o le tatou polokalame. Malo le onosai. Fai lau tala. Yeah, ready? Ia, malo lava le onosai i lenei foi taimi o le tatou polokalame. O lenei foi vaiaso le Tui, a, i nei San Diego lea e faagasolo lava ia taaloga foi ia NFL a le, a le liki lea le National Football, lea e toatele ai foi ia isi tamafanau ma alo o Samoa, a, o taaalo ai i le tele o, o lea e maua mai le tala i o i le, i le, le au lea Philadelphia Eagles, a, pe toatolu ea pe toafa ia, a, tama Samoa na i ai. Ia le au lea i le taimi lenei e le i, e le i, e le i faiina pe o palai le itu. Manaia le sau a Philadelphia lea e sau ai. Ae lelei lava pe a alualu ai pea le, a, le faaiuga o le tausaga aua o lea foi le, i le vaiaso lenei i au taaalo a Samoa, a, lea o faagasolo le, le seven side foi lea i Hong Kong, a, seven side foi lea tusa o le, o le seven side mulimuli ia o lenei tausaga, a, ona o le suiaiga o le, o le schedule sa i ai. Ia lea la, e uma loa la le, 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 lea ua uma, lea ua maea le, le, le sevens lea i Hong Kong, toe amata loa laia lea i masina fou. Toe faaiuga o le masina lenei. Ia toe alu lea schedule mulimuli, schedule tuai, toe alu lea schedule tuai lea toe oo mai nei i Amerika ia Fepuali i le tausaga fou. O le schedule lena lea sa ua leva ona i ai, a o lea la na manaia le ta le tournament lea i Tui. A, sa o pigi uma e tatou ia Niu Sila, Ausetalia, Argentina, a. Ma Argentina. Argentina la lea foi na na taaalo tatou i le le quarter finals. Na ovataimi ai foi le taaloga. E tai pei lava o ia tournament lea na fai nei. A, na ovataimi. Na ovataimi lava foi. Ia, na maua foi lava le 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 taimi e e score ai foi Samoa ma faa, ia a o faaumiumi lava ae na maua lava le avanoa lea na laina, a, ona ua tuli i fafo le isi na taaalo toaono Argentina, a, lea na maua loa le avanoa. Ia sao loa tatou i le quarter final. A o la e faatali mai Fiti. Taimi nei? Leai, la ua, la ua tusa la ua uma le tournament. Faatali mai Fiti lea. Lea na tatou faiga ia Fiti, a, 10, fia, 14 le, 21 i le 7, a, ia Fiti leaga e malosi lava Fiti. Ia. Tusa la lea na tufa tatou i le tournament lea. O le isi tournament lea e faasolo i le taimi lenei o le lakapi liki, a, o le lakapi liki e, lea e o au malolosi lava o le taaloga lea tournament lea e fai i Peretania i le taimi lenei, a, Ausetalia, Niu Sila ma Engelani. A, ia, o koga lea ua aeae mai foi koga le latou malosi ma, ia, ma tatou Samoa. Papua Niu Kini isi au lelei. Lea la na quarter final tatou anei ma Koga. Le au le isi au malosi lea o Koga, ia. Lea na faamanuia ai foi ia, ia tatou nei i le au o le Manu Samoa le. Very close Toa Samoa, a. Very close. Toa Samoa lena, a, ia 20 i le 18. Very close game. Lea foi e tua le tatou Manu Samoa 15, 15 a side, lea tua i, lea tua i, lea na fai le latou kalaoga mai Italia. A, ia e le i faamanuiaina la le, le 15 a side na a tatou le Manu Samoa i Italia. A lea foi masalo po o le vaiaso fou e, lea pe masalo pe 3 i le 4 na latou kalaoga ia e tua i, o, o preparation uma ia mo le, mo le World Cup o le tausaga fou. A, lea la e, manaia taumafaiga a si tatou nai tatou aua le itu. O lea la e, o le Toa Samoa lea e masalo po o le vaiaso lenei, o le faaiuga o le vaiaso lea quarter final, e semi final ai ma, ma Engelani. Manatua foi Engelani lea le amataga lea taaloga muamua lea le Toa Samoa na i ai lea na, lea matua lami ai Engelani e 60. 60 le, le 10 ea. Lea la ua maua le avanoa i i. E toe faasao ai le, toe faasao ai mea sese o le taaloga lea na. O taaloga na, ia, ma le isi o le tatou, o le Aso Toonai lea le tui. A, le Aso Toonai lea le a sau nei le e faataunuuina ai le tatou tournament foi lea le Asosi Samoa i San Diego nei. A, i lea fai ai i Admiral Baker. O lea lava e maua lou avanoa, a, lea e maua lou avanoa pe afai e le i lesitalaina oe pe e te valaau mai foi. Ia ona tusi lea i lalo o lou o lou suafa foi ke pe afai ke fia auai foi ma e fia fesoasoani mai Taaloga lea i le tournament lea i le Aso Toonai lea la la sau nei. Lea e maua le avanoa valaau mai, a, valaau mai ia ona tatou faatasi foi lea i o i lea lea foi aso. Masalo nai o kala nga nai kala nai taaloga lenei a ae tatou tulimataia le le semi final lea a le Toa Samoa ma Engelani a e lea i ai le lea i ai le naunautaiga. O ka kau e faasao le mea na muamua a. E maua se avanoa le Toa Samoa. Faasao le mea lea na. E alu ai le final. A, a sao loa ia Engelani. Ia. Ia, o, o leaga o Niu Sila ma Ausetalia isi atunuu malosi la i ai, ia. E, e gau lava le sila i le faa, mm. Tui, e pei o le upu faaleaganuu, e gau lava le sila i le faa i, i le taimi i koiga fagatama faapenei. O le vaiaso foi o olioli mai Lite o le matou faiga me. Oh. O le faiga me foi lea, ua i Samoa a tau loa le faiga me, e ala ona tau o le faiga me, ona o me e masani fai fono i Samoa i aso ia fai ai. Ia o matou loa lea ua tuu ia Setema. Ia le faiga me la o le faiga Setema lea e fai nei i le weekend nei. Ia le pese loa lau tama, e tena lau tama i le aufaipese. Ua me sa e pese anga fiko au pese. Sa au sa au fesoasoani foi i le matou aufaipese. O le i. E ai. Sa fesoasoani foi i le malu. O le malu a. O le malu a tatou e. Ia o lau tama lea e tena e. Kele au faipese o kuli mai le lelei o le tena. Ia. Manatu o lea ua maea lo tatou polokalame i lenei aso. Talitonu foi ua faamalieina le finagalo o lo tatou atunuu ia le faasoa foi ma le tamaitai tusitala ia Lagi Keresoma, ia aemaise foi le afioga ia Vui, mea o tutupu i Samoa, ia i la outou faafofoga, ia aemaise foi mea o tutupu i totonu o Seneiko, ia i le aua le silafia o lo tatou atunuu. Ia ae matou tatalo ia manuia tele ia fuafuaga foi o lenei vaiaso olioli mai i feau ma galuega, Tautai le Atua, faataunuuina mea uma i Lona agalelei. O le a foi se ma auaunaga i lenei aso, aemaise foi le fetalaiga ia Namulauulu, ia, malu ave i fale o outou finagalo. O le a foi se tala ua le tautamalii, ia, e matua atu i ina o matou manatu ma lagona i le paia o lo tatou atunuu. A o lenei vaega o le polokalame, faasoifua ia Samoa.